Tu 台中市 yamia xu xakamavak xami yamia matu puxi yami chinunan yamia xakatau yami ye 賽德克族語言. Nixi kami naxawanam ni mangai tu 韓國 ri ta ni mangai machinun tudangan tu 韓國 nuka tu kmexa yakmi pi 染色 dadanga makdengak biarau dadangan. Ikungu tu penanang makmi xu yu alamdam yaya ibdam makmi xanga 賽德克族語 ni arawan dasia nu mian tu kmexa nga 韓國 dang tu 院長獎 dadangan na makarang kmexa nga arau nunangan. Manireng uyam tanan mian na xu kmexa nga arau nangam ti na makaroroayan urian. Manirengam nai xarai tu kmexa nga ininapudan nuka kuapan ta nu abusi ra kmexa nga piak mi ininapudan ka kmexa xu makmexa nga i pinapinandam. Jabuata wak mi xu nakapap xu kmexa nga pia arau na muru ni panchinan kan nangnam. Chitanta malak kmexa nga akmi arau nu mavakxan. Nuka kuapam ni mian tu 台中 uriam xi chaikuam ya na mangai na ya tu lieda tu 南投仁愛鄉 tu lieda tu 松林. Uyam mamatu puxu yami 編織 xaka 工藝師 mingaran xi 何真香. Ya ni maka ni maka warnian nuna ni pachinanau tu yami chinunayan. Am nu kami na xawanam mi tunang nu mi anu kapachiluput na tu kaina tu machiluput tu 韓國 tu dang tu ni pichipana ni raya tu 第12屆韓國天然染色大展 kanangam. Ikungu tu pia u ni pakpian nang muru ni arawan da xuxangan. Manireng u mavakxam nai xarai tu ininapudan nuka kuapan na ni mapapuxuk man xusia i pipinapian nu 原住民an. 這些都是用植物染線材織成的。那它裡面的織紋呢，主要就是我們整個泛泰雅群的菱形紋，還有斜紋織去做那種不同的變化，可以被他們認同。這個就是讓我最覺得值得欣慰的地方，就是我們原住民的文化，其實它是可以走向國際的。 U mavakxa xi 何真香 ya mani munai ni mivai tu 台中 urian. Ya maurian am machinanawan ya tu ka pichinunan amu xinxinan nangam xi Yomatalu. Ami kungu tu mu ya tu ria machinanau tu dangam. Uru u nya kai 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 nanu nangan ni makapxuk kmexa nga ye da pancham diak pi pichinuchinun tu dangan. Am manirengam akmi na naknak manu akmi xu kakalan na xu ni mapudu ininapudan ni raya i chichirawat da muru u naknak mana na xu kangai na tu lieda mangai mapapuxu varenan. 我做的編織，它畢竟跟傳統是有連結的，然後住到這邊就覺得，就是有一種扎根的感覺，然後這些都影響到我的一些創作。我生活的環境透過大自然，然後跟部落的人接觸，所以在我的作品裡面，可能它就更有一些層次感。 這是我回到部落之後的感受。 Patneken na tu lieda u vareni 何真香 ayam machinanau na ya tu rarakean. Am tana ya ruan dang kmexa nga varenam ya ruan dang udan ni arau sia pakungam. Makmana xu kmesia naknak mnan mavakxayam. Na jinga o nanu nakananau xu malavai wa mamavakxa mi chinunan. Pakiatan 編譯。